Chaw ngaˬ hawˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hawˬ teˇ hpaˍ ngaˬ. Oh, this very handsome boy. Very handsome boy. พี่บ่าว awˬ meh a htoꞈ meh heˆ. Awˬ meh a htoꞈ meh yaˇ paˍ. Awˬ meh a htoꞈ meh ve laˬ heˆ. Name. Lucy Pepper. Oh. Oh, พี่บ่าว ha leh jaˇ. Hello, hello, hello. Oh, awˬ chawˇ hpehꞈ jaˇ la mehˍ ngaˬ. Oh, oh, hello, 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 hello. A lo chi ve awˬ shiˍ g'a nawˇ ca caˇ maˇ peuˬ la paˍ leh. Awˬ shiˍ hk'a pehꞈ nu nawˇ ca caˇ maˇ peuˬ la nawˇ ve sheˍ. Ngaˬ nehˬ hk'a pehꞈ laˇ law mehˍ leh awˬ shiˍ ceh nawˇ. Hello. Orange. Chi ve a nyi hawˉ lo chehˇ ve. Nawˬ ngaˬ nawˬ ve ma, a pawˇ chi teˇ yaꞈ maˇ mawˇ jaw law ngaˬ a pawˇ uiˍ jaˇ law dawˬ kaꞈ. Yehˬ hk'aw, yehˬ hk'aˇ nawˬ hpfuhˇ te ve a pawˇ, a pawˇ liˇ awˬ kaw hk'a na te law mehˍ. Ngaˬ teˇ ceuˬ le le te ve dawˬ kaꞈ. Ngaˬ a pawˇ k'u nawˬ ngaˬ meh htaꞈ, a pawˇ deu le nawˬ ngaˬ banana tree. A pawˇ cehˬ bvuhꞈ jaˇ shaˍ leh maˇ mawˬ jaw law ngaˬ law. A pawˇ deu le uiˍ jaˇ law leh. Daꞈ jaˇ law. Ngaˬ jaˇ ve a miˬ shiˍ uˉ hk'e shu a nawˇ law law hk'aˬ htaˇ ve. Yawˇ hk'a hk'a na teˇ hkeh. Oˇ, พี่บ่าว พี่บ่าว hello. พี่บ่าว hello. Hello. Oˇ, พี่บ่าว น่ารักดี น่ารักจัง น่ารักจัง Oˇ, g'awˬ laˇ tcuhˇ laˇ yaꞈ yawˇ nyi hk'aˇ yawˇ nyi awˬ caˇ maˇ piˇ chehˇ a hk'a na. Ngaˬ laˇ tcuhˇ laˇ yaꞈ hk'a hpu la shu yawˇ caˇ tuˬ leh caˇ maˇ piˇ law ngaˬ. Avocado kehˬ te a law ngaˬ avocado kehˬ. Avocado ก็มี เหมือนในเมืองไทยอะ Avocado kehˬ awˬ shiˍ nawˬ a law ngaˬ awˬ shiˍ aˉ uiˍ sheˍ law. Awˬ shiˍ aˉ uiˍ sheˍ law. Ngaˬ dawˬ kaꞈ yehˬ jaˇ suhˉ ve te ve kehˬ daꞈ jaˇ law ngaˬ. Suhˉ ve kehˬ daꞈ jaˇ law nehˬ. Suhˉ ve daꞈ jaˇ law dawˬ kaꞈ. Yehˬ ngaˬ suhˉ ve kehˬ g'a daꞈ ve. Suhˉ ve daꞈ jaˇ law ngaˬ. Laˇ ceuˬ laˇ yaꞈ te ve ngaˬ. Dawˬ kaꞈ nawˇ shiˍ te ve chi ve chi teˇ yaꞈ te te law ngaˬ idea. Dawˇ hk'aˇ hk'aw hkiˆ di. Chaw ngaˬ maˇ maˇ chaw dawˬ kaꞈ i, a nawˇ shiˍ te a chaw ngaˬ chi hk'e te leh, dawˇ hk'aˇ chi teˇ yaꞈ teˇ yaꞈ. A lo. Ngaˬ chi caˇ tuˬ kehˬ cawˬ law.